Reparación o sustitución. ¿Tienes un impacto en el parabrisas? El parabrisas se puede reparar si el impacto es menor a una moneda de 2 euros y no está en el campo de visión del conductor o a menos de 2,5 centímetros del borde del parabrisas. ¿Ventajas de la reparación? Reparamos en 30 minutos. El parabrisas recupera su resistencia, no afecta a la bonificación de tu póliza y es respetuoso con el medio ambiente. Cuando la reparación no sea posible, nuestros técnicos especialistas sustituirán el parabrisas en un plazo de 1 hora y media utilizando cristales homologados de primera calidad. Garantizamos de por vida el trabajo de reparación y sustitución de los cristales. Y por supuesto, reciclamos el 100% de los cristales sustituidos. Síguenos en nuestro canal de YouTube.